Tatay, tingnan mo kung paano tumae si TJ. Ay, wala na. Tapos na umiri. Ayan, galit, galit. Nakakunot ang noo. Tapos na, mahal? Ay, hindi pa po. Lagot. Hirap man ata tayo, TJ. Sarabo ka sang ilong. Alin? Jesus. Iri pa, iri. Natae, hanap, dede. Asus! Gutom agad. Uy, gutom na agad ang mahal ko. Bye-bye na kay tatay. Bye-bye, love you.